Menurut dorang itu aneh, kayak bubur, sayur-sayur, campur jadi satu, kayak kata kasarnya itu sama deng mu, dong bilang. Halo semuanya, selamat datang dan salam baku dapa lagi deng torang dalam podcast Torang Punya. Setelah sebelumnya torang so bahas tentang salah satu makanan yang tidak enak menurut Taste Atlas, yaitu tinutuan. Pada episode kita kali ini, kita masih akan membahas tentang, masih tentang makanan, yaitu makanan yang masih tidak enak. Steve, kenapa Anda memilih tidak enak terus? Bukan begitu maksudnya kan, torang kan kalau torang dua kan, kalau torang ya, kalau torang dua, normal ya. Orang normal. Maksudnya? Makan, cari yang paling enak, gitu. Betul, kong? Kalau torang pe, karena torang ada undang bintang tamu ini, oh, ya, iyo, masih rahasia, belum dapat apa ya. Kalau dia katu suka sana kamari cuma for makanan. Oh. So menyicipi dang makanan-makanan di Manado. Jadi pasti dia tahu mungkin ada makanan yang nyanda enak. Oh. Dia, nah, seharusnya tu Taste Atlas pangge pa dia ini. Toh, apalagi mo coba makanan orang Manado do, eh. Betul. Mesti lidah-lidah Manado kok yang rasa. Itu masa kok ada orang-orang mana so ni Taste Atlas, depe asli. Ada tahu sih, mar, kalau tong pe bintang tamu, ih, bintang tamu ini orang Manado sih. Orang Manado asli, kang. Coba, coba. Coba ngana cumu. Baku tola. Oke, torang perkenalkan. Tiga, dua, satu, inilah. Halo semuanya. Terima kasih sudah ajak Mitra. Sama-sama. Di sini. Perkenalkan, nama saya Mitra Majid semuanya. Saat ini jadi influencer halal food, terutama halal food di Kota Manado. Itu dang, Steve, tu torang dua ja lia-lia di Selalu FYP itu. FYP, FYP. Kita le mau. Kong kita dang jangan kali ja begini, ja cari tahu dang bagaimana kong dia boleh mo FYP. Tuh, kiapa do tatawa? Kita tetap sih, torang mau bahas makanan atau bahas secara FYP? Itu no salah satunya itu to. Berarti, Steve, cara Mitra membahas tentang makanan, review makanan ini menarik karena memang banyak orang ja ba review. Unik begini. Kalau di Manado ini kan banyak sekali reviewer, food reviewer, reviewer makanan. So banyak sekali. Banyak sekali. Kalau Mitra memang spesial di halal food, toh? Iya, halal food. Iya dong. Nah, sebelum torang lanjut kan tadi Kak Suli so bilang toh kalau misalnya torang bahas ini masih makanan karena di episode sebelumnya torang bahas tinutuan yang maso makanan paling nyanda enak. Mau tanya dulu Mitra pe pendapat sebagai seorang food tukang review makanan. Ah, tukang review makanan, tes-tes makanan. Berarti ini, Steve, Mitra ini so coba bukan cuma tinutuan yang di bawa-bawa kantor pa torang to. Ini so dari ujung ka ujung dia so coba. Tinutuan campur apa yang belum pernah rasa? Iyo. Oke, nah sekarang torang dengan yang pahit juga pernah. Asik. Coba dulu. Sebagai seorang food vlogger, menurut Mitra pas dapa, kita saja yang cuma orang Manado toh, dapa baca ini, ih, masa jadi enak. Nah, apalagi seorang food vlogger ini yang so rasa berbagai jenis tinutuan. Oke, kalau tanggapan Mitra sendiri sebenarnya memang sangat-sangat disayangkan. Karena yang Mitra lihat juga itu dari, apa namanya, Taste Atlas ya, yang kasih rating itu 2,3 atau 2,4 per 5. Itu sangat-sangat rendah sekali, itu sangat-sangat, wah. Setengah dong, eh. Kiapa do bagitu? Kang? Kita bingung. Itu makanya. Karena sebenarnya mungkin ada tiga aspek yang dilihat dari ini. Pakai aspek, kan? Iyo, kan, aspek, ya Allah, apa do itu? Ya Allah. Eh, dapa rasa dapa cerita deng dosen-dosen do, eh, kong, kong, kong. Iyo, iyo. Iyo, oke, oke. Sering aspek. Iya. Jadi, mungkin menurut Mitra ada tiga alasan kenapa tinutuan ini dijadikan makanan yang nyanda enak, yang terburuk menurut dorang. Menurut dorang, toh, bukan menurut torang. Iya, bukan menurut torang. Iya. Gitu. Mungkin yang pertama karena dari segi penampilannya yang menurut orang luar itu nyanda bagus. Maksudnya mo bagusnya tuh bagaimana? Ih, perasaan dang Mitra, banyak tuh makanan-makanan di dunia ini yang campur-campur le, model-model bagitu. Makanan Itali tuh ada tuh, Steve, tuh campur-campur. Depe tampilan bisa campur-campur yang macam mana? Ada ta ja lia tu ja ba uni film-film, biasa dong ja makang campur-campur. Kali ta ja cari lia apa itu. Ah, kong lanjut. Mungkin menurut dorang itu aneh, kayak bubur, sayur-sayur, campur jadi satu, kayak kata kasarnya itu sama deng muntah dong bilang. Ada yang bilang sampe bagitu. So ta lebe. Iya, so ta lebe bagitu dang. Mungkin karena dorang lihat dari segi penampilannya seperti itu, makanya dorang bilang makanan tinutuan itu nyanda nyanda enak, begitu. Baru torang lia to, ih, menilai sesuatu dari penampilan. Betul, betul. Penampilan. Mar sebenarnya jangankan orang luar negeri, orang Indonesia dari luar datang pertama kali lia, ih, dia makan. Apa ini ngoni da makang-makang India? Iyo. Nyanda maso di akal. Menggiurkan. Iya, nyanda yang nyanda bikin Tutufurigar gantang dong bilang to. Begitu. Jadi kayak mungkin dong lihat dari penampilannya saja, kayak kiapa ini bubur so jadi campur nasi, campur sayur, jadi so jadi dapa sama dengan Nda maso di akal pa dorang, dang kang. Warnanya warna kuning seperti itu. Kuning campur ijo. Jangan mengarah-mengarah dong ke situ. Maksudnya kan orang kalau lihat penampilan dari tiburan, Iya, mungkin kiapa dong menilai begitu karena memang segi penampilannya seperti itu. Tapi yang torang musti sadari juga kan, depe sejarah tinutuan ini memang dari zaman-zaman penjajahan dulu, ini memang dorang biking secara mendadak dang. Aduh, torang nimbole mo kaluar. Nda bisa keluar dari rumah, karena kalau ada keluar dari rumah yang nyanda bekerja sama dengan penjajah, cuma dapa tembak di kapala. Itu, no. Jadi kayak ada jo ubi di luar, sayur di luar, ambe jo, biking jo. Ja tanang di pagar-pagar dong dapa lia. Rupa tu napa cerita tadi? Itu. Kiapa ngana agak heran dong, Steve? Daun apa itu? Daun. Iya, untungnya pake bunga gatal. To, bukang makang sambil baku garo. Ya, no, kalar le. Itu to. Jadi mungkin karena dari memang depe sejarahnya memang diciptakan ini tinutuan dengan waktu yang memang mendadak sekali, jadi memang depe tampilan jadi seperti itu. Itu no, campur-campur. Jadi mungkin itu alasan pertama kiapa tinutuan ini dinilai nyanda bagus. Dari depe penampilan dang. Iyo, iyo. Iya, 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 iya. Iyo, no, iyo, no, betul, betul. Nah, baru mungkin terus yang kedua, karena dorang ini nyanda coba langsung di Manado. Mungkin dorang belum pernah rasa tinutuan Tante Sandra, Ci Sandra di Boulevard. Aduh, aduh, iyo. Kasiang. Mungkin kalau di mana tu Ci Sandra itu? Di Boulevard mana dia? So promosi. Siap deh, cuma ja makang depe tinutuan sandiri, kok dia bangga? Ah, ini berarti musti kasih rasa pa mitra. Ah, kapan-kapan torang baku janji to. Iyo, iyo, iyo. Begitu dang. Jadi, amin, amin, enak itu loh. Apa depe beda sampai di situ yang menurut mitra itu paling enak? Kayak otentik, nyanda yang alay rupa sekarang-sekarang kan so terlalu alay depe rasa-rasa. Terlalu banyak topping kwa le kang. Lengkali ja merubah cita rasa, Steve, kalau terlalu banyak topping. Kalau pa Ci, iya, kalau pa Ci Sandra itu kayak torang boleh request. Ci Sandra depe batang se tore. Oh, boleh begitu kang. Aduh, begitu. Boleh itu, Steve. Jadi memang kita tahu, di sana batang tore. Kan permintaan, Steve. Kalau ngana torang, torang mau tore-tore to. Kalau ngana mau yang lanut-lanut, terserah. Bubur banyak. Boleh request begitu. Jadi otentik Manadonya itu memang dapat begitu. Nuansanya memang jualan di rumah. Jadi mungkin ini orang yang datang, yang babilang ini makanannya nda bagus ini, nda sedap kata. Iya, kayak nyanda sesuai tinutuan to, sapa da bikin ini tinutuan for dorang, sampe dong bilang ini tinutuan nyanda enak. Iyo. Begitu. Mungkin salah tinutuan. Nda mungkin le kwa mitra to dorang mo datang kamari dari luar negeri cuma mo pi rasa tinutuan. Iya, paling dong cuma ja haga-haga kwa Steve di Google. To, dorang nya terjun langsung cari tu Ci Sandra. Iyo, makanya. Memang rasa otentik Manadonya mungkin nanda begitu. Jadi kayak cuma lihat dari penampilannya terus langsung menjudge begitu. Oh, ini nyanda maso di akal begitu dah. Jadi memang, nah, karena mungkin kalau misalnya pun dorang, yang ketiga itu mungkin karena memang beda-beda selera aja tiap-tiap orang. Kan orang-orang Cina biasa makan dengan daging setengah manta tuh, kong makan dengan sayur yang setengah manta. Jadi kan tuh mungkin depe selera jadi beda. Iya, betul. Iya sih. Karena harusnya kok kalau misalnya mo remark beda. Jadi dorang kan ini Taste Atlas, bukan mo babela ya. Iya. Jadi kan tuh dorang ini website khusus memperkenalkan kuliner toh. Iya. Jadi perspektif dari orang luar coba kuliner di salah satu daerah. Nah, kembali lagi tergantung kok lidah masing-masing. Itu no. Karena memang torang saja di Sulawesi Utara ada juga beberapa orang yang memang ndak cocok dengan tinutuan. Iya, betul. Ada le, tapi tamang satu tampa dudu, Steve, di bawah. Dia kalau makan tinutuan rupanya nanti ta tunjung depe orang sabantar. Dia kalau makan tinutuan, saat dia bilang kita Lis kalau mau makan tinutuan biasanya 3 bulan satu kali. Tapi so lawang-lawang do, triwulan do ngana so lawang laporan. Iyo. Begitu. Jadi memang tergantung no. Ini satu kali pulang begitu no dia. Iyo, karena kata dia, menurut dia ndak terlalu cocok pa depe puru. Begitu. Oh, siap, siap, siap. Itu Selain nyanda terlalu cocok di puru, kadang-kadang asam urat, nah. Iya, betul, kungkang. Dong bilang kata kalau mar kan untung le tinutuan sekarang kan by request to, jadi sesuai deng torang pe selera to. Iya, ada yang nyanda usah pake sayur. Iyo, ada yang cuma rupa Steve tadi bilang sayur yang mau suka bubur. Suka bubur. Gitu. Jadi kembali lagi ke selera masing-masing. Iyo, betul katu no. Kong kalau misalnya Mitra dang suka tinutuan yang bagimana dang? Dia pe otentik yang sama deng Cik Sandra atau bagimana? Kalau Mitra suka memang otentik, sudah jo nya usah pake-pake segala ampa macam. Iyo, iyo. Biasa jo yang bubur. Mitra te lebih suka nya usah pake mi. Oh, memang tinutuan to. Tinutuan to. Iyo, bukan midal. Kita komang suka pake midal, pake mi. Nah, itu no, kalau yang suka saja beda-beda selera. Iyo, betul. Makanya, apalagi yang nyanda suka. Itu no, betul kang. Kong? Iya, betul. Kebetulan ini mungkin wisatawan ini kan dia biasa makan mie. Dia salah pesan, dia pesan to, nya pake mie. Jadi mana depe mie, langsung kasih review jelek. Ya, itu makanya. Bisa jadi, betul no. Jadi kalau Mitra pe favorit dang tinutuan yang otentik tanpa mie, kong depe campuran misalnya depe dabu-dabu apa kira-kira yang paling, kan yang menentukan itu do, dabu-dabu. Dabu-dabu. Kalau dabu-dabu otentik ini kan paling tarasi, roa atau bakasang to. Kalau Mitra suka yang bakasang. Aduh, sama tong dua do eh. Bakasang to, kong apalagi sadiki ba aer, taru bakasang banyak-banyak, to, deng rica se pidis iskal. Aduh, ramas kasana lemong tiga biji. Aduh, eh. Ih, kong bala-bala kasana tahu di situ. Waduh, tempo apa? Kita suka tahu rebus, Steve. Nah, yang rebus yang masih mantap. No, sama do eh tong dua. Aduh, jadi ini Cik Sandra eh. Saya beda nasi kan. Cuma suka apa, dabu-dabu biasa toh. Oh, nyanda pake depe campuran. Jadi kalau kan tinutuan bahan-bahannya dari alam. Iya, betul. Kita suka lah itu dari alam. Fresh, fresh. Oh, yang fresh, fresh. Betul. Rica, tomat, pake bawang sadiki. Oh, dabu-dabu biasa dia. Iyo. Mar memang kalau laki-laki kan dorang memang biasanya lebe tre-tre. Iya, betul. Torang kan banya mau. Iya, torang banya belokan. Ini apa tadi, batang mesti tore lah. Ih, ada te yang dorang pe campuran so pake kecap, pake sos tomat, tolor rebus. Susah kalau lupa ada mau taruh. Cuka. Pasti depe kuah itu kecap banyak. Jadi manis dang. Iyo, kita komang nda terlalu suka pake kecap no kalau tinutuan. Kalau Mitra pidis asang. Sadap. Itu no tu pidis-pidis asang bagitu dang. Memang. So tatoki do ya. Ini kalau bahas makanan memang. Mar kalau Mitra kan coba banyak sekali makanan-makanan. Yep. Selain tinutuan, torang tinggal move on deh ini. Oke, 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 oke. Makanan-makanan apa lagi nih yang menurut Mitra nih pasti ini orang luar nya suka nih kalau misalnya mau makan ini, mau coba ini. Yang so pernah review dang, kang. Orang luar nyanda suka mo coba torang pe makanan. Yang selain tinutuan, kira-kira mungkin ada makanan yang bahkan torang banyak pernah makan, mar ngana so pernah makan. Iyo. Oh, yang so Mitra so pernah makan? Iyo, yang so pernah review, apa kira-kira? Mitra makan samua sebenarnya enak. Bagaimana? Berarti depe gargantang dolong, Steve. Cuma mungkin yang aneh-aneh mungkin di mata pa dorang itu torang pe makanan Manado yang ekstrim. Oh, iyo, itu no betul. Di Manado kan ini memang kaya deng makanan ekstrim. Ada pasar dang, depe pasar ekstrim. Iya, makanya. To? Makanya jang heran bule-bule ja datang kamari for mo bebaskan ini anjing-anjing dorang so. Iyo, dong so kerangkeng, kucing. Aduh, jangan, kasiang kwa. Kan masih banyak to pilihan. Iyo. Sahabat terbaik manusia, kong. So mo pi makang, kasiang. Iyo. Itu no. Kong bumbu apa ya? RW. Aduh. Kan boleh to bumbu RW kong tanpa anjing, tanpa kucing. Iya, kan boleh bebek, boleh bebek, iyo, ikang boleh, ayang. To? Itu betul. Berarti torang ini pecinta binatang. Pecinta binatang. Nah, kalau misalnya Mitra kan ini so review-review banyak to. So kasana kamari lah. Nggak cuma di Manado, tapi sampai di luar-luar. Iya. Kota Manado, iya. Bitung. Bitung, Ternate kemarin. Oh, iyo, sampai Ternate. Karena Mitra orang Maluku. Oh, katun, iyo, orang, jadi memang. Ternate review, apa namanya? Cuma jajanan pinggir-pinggir jalan aja. Kalau di Ternate apa yang paling menurut Mitra? Papeda. Ih, selain papeda, selain papeda. Selain Yang lain, Steve. Mungkin kalau depe makanan yang otentik, Mitra belum explore banyak. Tapi sekarang ada tampa yang lagi rame-ramenya itu di sei Masjid Al Munawar, Al Munawar, Al Munawir depe nama. Di Ternate, to? Iya, depe samping itu memang su jadi sama dengan memang tampa orang bajual skali dang. Oh, Pujasera, pusat jajanan serba ada. Sera apa dang? Ih, so betul itu ta da bilang, pusat jajanan serba ada. Pujasera. Agak-agak trust issue. Pokoknya tambah banyak makanan. Iya. Jadi kalau menurut Mitra sandiri dang yang paling kaya dengan makanan yang depe cita rasa dan lain-lain. Ini kan so Mitra so ka Ternate to, tadi so ka Ternate, deng tinggal dari kacili le di Manado. Kalau mo dibandingkan yang paling kaya deng depe masakan itu yang mana? Daerah mana? Kalau yang paling banyak bumbu sebenarnya Manado. Sama Bandung. Oh, Bandung. Lebih dong bilang kalau bahasa Jawa lebih medok, medok depe bumbu-bumbu memang royal skali dang, itu memang banyak skali. Nah, iyo memang. Itu mungkin orang luar negeri musti coba seblak le. Mungkin dorang nyanda suka le deng ini seblak. Iyo, seblak. Iyo. Iyo, kan. Dorang cuma cek tinutuan do en. Iyo, dong belum coba samua. To, makanya. Masakan-masakan Indonesia banyak le yang Kita ada lia-lia di pa dorang pe website itu, pasti banyak makanan-makanan. Tinggal klik dang di ada map bagitu, cari kota, muncul le makanan. Muncul le makanan. So itu hele durian dorang nyanda suka. Itu no beda-beda selera. Ya, do e, berarti torang nda usah jo mo tergantung deng ni tes atlas ini, tong beking jo tes laeng, do hele durian katu dong nimau. Iyo, hele durian dorang to, terganggu dong pe selera. Aduh, dong nintau itu king of the king of fruit. Aduh, ya Allah, kenikmatan dunia. Raja di atas segala raja. Iyo, raja, raja buah. Fruit, fruit. Fruit. Oh, guys, ya, kan. Ada ya, king of the king fruit. Tuh. Mitra, ini kalau kuliner di Manado berkembang sekali, artinya, Betul. So banyak lah perkembangan-perkembangan. Itu akulturasi dari daerah luar, bawa ke sini, baru so komunikasi. Kalau dari kacamata, dari lidah seorang food vlogger. Itu bagaimana kondisi kuliner di Sulawesi Utara di Manado saat ini? Berkembang atau memang sebenarnya sama-sama juga, cuma masih beda-beda warna, masih beda-beda warna, kang. Sebenarnya kalau menurut Mitra, karena sekarang so banyak sekali food vlogger le, jadi memang so banyak sekali bermunculan makanan-makanan yang, oh, ternyata ada di sini, ada di sini. Ternyata di sini so jual pasta di pinggir jalan, begitu dang. Jadi kayak so lebih berkembang. So berkembang sekali dengan adanya food influencer ini. Iyo, betul, betul. Begitu. Jadi membantu sekali le torang pe pedagang-pedagang, UMKM, UMKM dengan adanya food influencer ini, orang yang memang baru belajar bajual, kayak so bisa dibantu dengan orang yang bisa promosi, sudah. So boleh bajalang, orang so bisa tahu, orang so bisa datang. Itu no. Mar itu kan depe kelebihan sekarang zaman digital. To, orang dari rumah jo, Steve, nda perlu ngana buka rumah makang. Di dapur jo ngana sandiri, ngana so boleh, iyo, so boleh bajual. Yang penting ngana ada tu COD, COD. Iyo, grup-grup perumahan. Iyo, apa dang? Iyo, grup-grup perumahan. Ih, kita ja iko samua grup-grup perumahan, ta iko. Tinggal di mana? Iko grup perumahan. Kita dang to cuma babahoba dang, Steve. Sapa tahu dang kita ada ide jualan apa kan, tinggal mo posting-posting. Oh, cari-cari ide, betul. Iyo. Cari-cari, betul. Ih, tinutuan tadi mo rasa dulu. Ih, aduh, belum rasa nih, Mitra, belum rasa ta pe tinutuan. Nanti jo ta pe hari jadi. Alah. Agustus. Pe lama do. Kalau misalnya sekarang selain makanan yang so banyak, itu yang influencer makanan banyak. Banyak sekali. Mitra beda dengan orang. Kalau bikin beda mungkin karena Mitra tasandiri halal food, mungkin so ada beberapa yang halal food. Tapi yang pertama itu kan Mitra kan, yang halal food di Kota Manado itu Mitra itu dari tahun 2021. Oh. Mulai ngonten begitu. Sebenarnya depe awalan itu karena Mitra kan hobi jalan-jalan. Hobi, pernah kerja di Jakarta begitu. Jadi kayak banyak teman di luar kota. yang muslim takut datang di Manado. Iyo, betul, no? Karena katanya Manado ini itu terkenal dengan makanan ekstrim, Iyo, betul. Tasala makang so tusa, bagitu dang. Iyo, iyo. Jadi, nah, itu makanya kan. Nyanda ada komang Steve. Biar le torang ekstrim, kaki meja nya ja beking makanan. Tapi normalnya biasa begitu, ke Manado. Iya. Paling cuma, apa, KFC dong pikir cuma Iyo, yang aman-aman. Iya, dorang takut karena berbicara tentang halal ini kan ada halal, ada toib. Iya, iya, betul, betul, betul. Bukan cuma halalan tapi harus toiban. Iya, betul. Bukan cuma dengan depe bahan yang halal, tapi depe peralatan juga harus toib, harus memang bagus, begitu. Betul. Mungkin itu yang jadi ketakutan dari warga di luar kota Manado. Makanya Mitra hadir di sini untuk memperkenalkan bahwa Manado ini masih banyak makanan halal, banyak sekali. Iyo, sebenarnya. Ngoni nggak perlu tako begitu. Itu, jadi, no. Orang-orang kayak, kalau suka datang ke Manado, datang aja, banyak makanan halal. Iyo, itu, no. Ini tolong dinas pariwisata. Iya, tolong. Ini betul do, Steve. Heeh. Pengalaman-pengalaman kalau ada tamang dari luar, duh, sebentar, paling cuma KFC. Iyo, Padang. Makan yang pasti-pasti dong suka. Iyo. Oh, pasti-pasti. Padahal banyak yang kuliner di daerah yang enak. Iyo. Boleh dorang mau coba. Nah, mungkin depe image-nya yang dari kota Manado ini memang so melekat ke rata-rata orang di luar Manado. Bahwa kalau mau datang ke Manado, ini rata-rata makanan yang non halal yang ada. Jadi memang ada ketakutan, no, katu itu nani food, apa tadi depe istilah? Halal food. Halal food. Iya. Halal food ini membantu sekali, toh, for pendatang. Iya, betul. Toh, membantu. Jangankan pendatang, Steve, kita saja orang asli, kalau kita mau suka mau, selain pa ta pe dapur sandiri dang mo coba-coba dang cari makanan di luar itu. Kita ja bali bauni pa ni Mitra ini, ja lia-lia. Ih, so di mana le komang ni satu ini da ka mana? Deng depe bikin depe beda, Steve, depe cara dang mo menyampaikan dang. Oh, dodo, begitu. Coba dulu kok Mitra bagaimana? Heeh. Apa? Musti ada katu kok makanan nih. Iyo, kalau ada kok ubi di sini suka gak ini, CS? Gitu tuh. Mar, pasti ada tuh apa ciri khas. Coba ciri khas dulu mo dengar. Misalnya ba review ma apa, sate atau apa, bayangkan jo sandiri. Ba review tinutuan. Ah, iyo, jo dang. Iyo, oke, oke. Coba, coba, coba. Oh. Guys, napa dia tampa tinutuan baru di Kota Manado yang musti ngoni coba? Di sini depe tinutuan ngoni boleh pake topping yang banyak. Apa le? Nah, itu bagitu no, depe khas itu. Iyo. Depe cara. Cari, cari ide, coba. Tunggu. Guys. Guys, ini dia tinutuan. Selain itu, mar memang katu laeng ini food vlogger ini, deng rupa yang apa, depe profesi, misalnya penyiar, ini laeng depe cara, intonasi beda, Iya, betul. Depe aura beda, Steve. Karena begini, kalau food vlogger itu lebih natural, toh. Jadi orang lebih percaya dibandingkan dengan yang orang misalnya so Itu, heeh. Apa, penyiar ya? Penyiar gitu, toh. Nah, ini, tapi begini lagi, Mitra. Ketika ini pas, misalnya ini pas mau ba-review ini ya. Yep. Mau ba-review. Kemudian depe makanan biasa aja. Cara menyampaikan ke penontonnya supaya sebenarnya ini biasa aja. Iya. Nah, tapi kan tuh nggak mungkin karena torang nggak mungkin juga mau se mati satu orang pe usaha. Betul, betul. Kok apalagi so bayar do, Steve? Iya, makanya. Toh? Iyo, itu bagaimana Musti ada cara. Kalau rupa torang, aduh, bagaimana ya? Tapi kalau dari Mitra bagaimana kalau dapat kasus begitu? Kalau Mitra mungkin diakalinya, kalau misalnya memang depe standar memang so bagitu, misalnya resto ya memang depe SOP bahan so bagitu, torang so ndak bisa. Mungkin kalau di pinggiran torang masih boleh kasih kembangkan begitu dang, kasih saran. Bilang, "Boleh tambah ini, sto," kan? Iya, tapi kalau di resto memang depe takaran memang seperti itu. Nah, mungkin yang Mitra sentil di situ depe vibes di rumah makannya. Oh, depe suasana, harganya yang depe harga. Terjangkau, seperti itu. Tapi kalau kembali lagi, kalau misalnya di UMKM biasa, Mitra paling kasih masukan. Kasih masukan. Tapi kalau misalnya depe rasa masih normal, begitu, masih bisa lah. Walaupun depe taraf memang biasa aja, ya Mitra tetap sampaikan depe rasa nyanda yang kayak Mitra pe mimik muka nyanda yang mau deng jiwa raga sekali begitu dang. Paling kayak cuma bilang, "Depe makanan ini harganya seperti ini." Oh, jadi membedakan tu mimik wajah ketika menyampaikan. Begitu. Ketika enak dia, begitu dang. Kalau, ya, kalau biasa-biasa begini. Kalau biasa-biasa paling sih begini. "Baiklah, guys, harganya 50.000." Oke. Dia aja basen-sen sadiki tuh. Basen-sen sadiki di ujung mata dang, Steve bilang, maksudnya ndak terlalu sadap. Tapi Tapi ada juga yang memang nyanda maso pa Mitra pe leher sama sekali. Oh, ada, eh? Ada. Itu bagaimana itu? Jadi memang Mitra sampaikan, ini Mitra mau kembalikan doi sambil sampai Mitra bayar berapa total yang Mitra makan, atau ngoni mau kembangkan dulu. Kayak kalau misalnya so jadi depe, apa, takaran ulang so bagus, Mitra beli, bukan Mitra minta lagi, kayak Mitra beli. Kalau Mitra rasa so enak, Mitra langsung lanjut kase nae konten. Tapi kalau misalnya Mitra rasa, oh, ini masih belum begitu. Karena ada kan UMKM kadang, oh, so tau so bajual ini karena ta pe laki bilang sadap. Iyo, no, itu betul. Sama sekali. Mar memang begitu. Sapa yang mo masa, pasti akan merasa dia pe makanan the best. Iyo, karena kan kalau orang rumah pasti so ada lagi bilang jo sadap, begitu dah. Itu no. Apalagi pa itu atau Itu no. Iyo. Apalagi kita beli, besok belum tentu dia mau masak. Iyo. Itu no. Bagi mo bilang kurang ini, kurang itu, ya dapa bagi balanga doen begitu dah. Jadi kayak mungkin ada UMKM yang, aduh, pede dengan depe menu sendiri, padahal belum tentu masuk di lidah orang lain. Nah, makanya jadi Mitra, kalau untuk UMKM, Mitra kayak harus, ini depe rasa mungkin terlalu banyak ini, banyak ini, coba dikurangkan begitu. Kalau masih memang belum masuk sama sekali pa Mitra pe leher, Mitra tawarkan, no, Mitra mo kembalikan dana jo, atau memang biar mo 1-2 bulan Mitra batunggu ngoni dapa resep yang pas, Mitra mo tunggu, no. Oh, jadi ada, dia boleh se pulang dana. Karena memang ada jo, ada le, Steve, ta ja perhatikan dang, ada beberapa food vlogger lainnya, biar dang dorang dang nyanda talalu jujur dang, Mitra. Biar dang nyanda sadap, selalu depe mimik sadap skali, begitu dang. Kalau torang mo ba-review, torang mesti lia dang kata, apa namanya, price value di harga segitu. Betul. Jangan kasihan kalau dia jual 15.000, kan torang berharap depe rasa 150.000. Betul. Itu le, karena ada sekarang, betul, iya. Food vlogger yang memang menjatuhkan UMKM kadang. Itu yang ada kadang sempat viral dang itu yang di Jakarta kan? Iya, di Manado juga ada. Oh, di Manado le ada. Di Manado juga ada yang seperti ada ya begitu. Yang sengaja dang depe food vlogger kase review rendah untuk menjatuhkan tu UMKM. Mar kasiang kan, iya, kasiang juga. Makanya Mitra sukanya UMKM ini memang berkembang begitu. Mitra juga sebenarnya memang suka dapa benefit fresh money. Sapa yang nimau kalau bapikir cuma doi-doi terus? Doi, kang. Ini mau dipermasalahkan model apa bagi coba gitu. Tapi kembali lagi, ini bawa Mitra pe nama baik begitu. Kalau Mitra so review, berarti maso pa Mitra pe leher. Tapi balik lagi, belum tentu maso pa ngoni pe leher. Oh, toh, iya begitu dang. Makanya jangan heran tetap masih ada netizen pe komentar, ini begini, begini, begini. Depe case selanjutnya mungkin pas Mitra datang ba-review, misalnya tampilannya begini, begini, begini. Begini, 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 karena Mitra nda pernah request kayak kalau Mitra review nanti kase banyak nih begini, nda pernah sama sekali. Iya, iya. Begitu dang. Tapi bisa jadi pas Mitra review mulai rame, dapat crowd, biasanya tangani satu hari 10 konsumen, akhirnya so tangani 200 konsumen, akhirnya kelabakan, kualitas produk yang jadinya nda bagus. Menurun, iya, kang. Tapi yang dihajar Mitra di konten. Iyo, kang. Biasanya tuh begini, ada le yang so undang pa Mitra ini, jadi dong so bikin yang paling terbaik. Nah. Iyo. Ketika orang lain beli, dia kase depe bahan-bahan premium. Betul. Toh, waktu Mitra datang bahan premium, ketika Mitra pulang, dia kembali lagi ke konsumen biasa, iyo. Ya, karena mau hemat-hemat. Iyo, dong hemat-hemat. Tapi Mitra tetap ada depe after sales begitu dang, ke after sales. Oh, bagaimana kayak itu? Mitra cek lagi, kayak netizen bilangnya kalau misalnya memang masih masuk akal ya Mitra nyanda mau bilang ke ownernya begitu. Tapi kayak misalnya Mitra review harga 28.000, setelah konsumen ke sana ternyata harganya 58.000. Nah, itu yang Mitra tanya ke ownernya, ini bagaimana? Kalau misalnya memang kesalahan dari Mitra, ya Mitra tetap mo perbaiki dang, begitu. Tapi kalau dari kesalahan dari ngoni, berarti Mitra take down video. Oh, begitu, kang. Karena kan dari awalnya memang ada depe briefing atau seperti itu. Iyo, ada depe briefing. Jadi so kase tahu dulu pa yang punya UMKM. Nah, selama ini Mitra kalau ja ba-review, ada nda komplain-komplain dari yang punya usaha itu sendiri deng Mitra pe cara ba-review atau bagaimana? Atau Mitra ba-review itu sesuai deng dorang pe settingan? Atau pake gayanya Mitra sendiri? Bagaimana? Kalau untuk sampai saat ini, orang yang ajak Mitra berkolaborasi, orang yang sudah paham cara reviewnya Mitra seperti apa. Begitu. Jadi memang alhamdulillah sampai sekarang belum ada komplain dari owner. Iyo, cuma netizen jo ada jo beberapa. Iyo. Karena memang kalau misalnya mau jadi tukang review makanan, mesti sama deng Mitra. Iyo, bagaimana? Baru dia so sadar. Ai, memang musti itu toh, Steve. Harus itu. Iya. Semua habis. Betul. Waktu semua habis. Datang-datang ulang ya kamari. Ada Cik Sandra dang toh, nanti torang baku dapa. Iya, Cik Sandra nih yang cuma dong dua. Kalau kita yang penting just banyak depe bubur ya. Ya, saya biar nyetor yang penting ada. Makasih sekali lagi ya. Oke. Makasih banyak, Mitra sayang. Sukses terus, neh. Ya, siap. Sukses terus, dan ini salah satu content creator halal food review yang jujur. Tadi dia bilang kalau misalnya ya, kalau misalnya belum enak ditutup sampai enak dulu, sampai bagus. Iya, pokoknya yang penting masuk pa Mitra pe selera aja dulu. Oke, oke. Yang penting dia jujur, terima kasih. Iya, alhamdulillah. Kita juga senang sekali tadi. Iya dong. Iya dong. Yes. Dengan pada saat langsung mesti tutup, itu dong so kode-kode so mesti mau closing kalau gitu nanti. Oh, tuh. Ah, so babunyi. Oke deh. Nanti baku dapa ulang di podcast Torang Punya di episode selanjutnya. Dan jangan lupa apa, Kak Sulis? Like, comment, and subscribe. Terima kasih. Dah.